Andre Teron kedamtang Arkoi achiklo niphai 19 arni hem pen damjuinon pu anta hem chevangvedet ajok ahem atum manghu prongsi dokoklo. Konat tong kedamlone, koson kopulone, non pu anta thang abirta ta longledet ajok kamatha manghu mangramsi dokoklo. Arong amen Lumding Road, Chandmari, 2 kilometer Andrew Teron arta 14. Apunu amen lake Birsing Enghi, apinu amen Priya Timungpi atum pen kachiningri pon. Madu le labangso oso aphan theklong tame ning keme pen nangthan nangpachinivek tha pusi Karbi Anglong arat aphan mekhri buprup pen chiningri pon. Lapen labangso contact number 7002968482 lapen 8822884826 along than nangpachiniji aphan hem apunu atum pen kadokave arat atum aphan kachiningri pon. Diphu pen Ruskin Bey report, North East Pei News. Aphrangsi neli men ke Priya Timungpi, anke laso oso kangbo amen ke Andrew Teron, anke la arong binong ke pu Silchar New Malidor ahin. Amat apo amen ke Sarhon Teron, amat apei amen ke Nirupa Timungpi. Anut kaprek kalilo, lake nite asopo apok lo. Anke kangbo abang ke Deobar arnisi pensi hem avedetlo. Amat riji anta rilo, amat longledetlo. Amat atumi ta pu mondir along ta la ne lokhai atum aphan pedamsi, ne lokhai aphan pedamsi sang sitame pelang damlo. Amat arnam sitame pardomlo. Amat hadak sang kelang along ta ajarpo banghini si, ajarpo banghini amat la sarpimar banghini si pine dawai kepisi kepon pusi nangkethan. Amat pu arnam kardom along ta lasonsi nangkethan. Lasi Nelitum dokan sosi chibi. Anpar ke hem damlo, a-oso aphan theklongledetlo, anke hem asor abang mathalo, ene ta Sunday pini ke Sunday school si kedunbom pusi mathalo, anke apor dambomlo, ene ke Sunday school pen girja kasuti ke bai 12 si suti ti, anke laso oso abang ke vangvedetlo, anke church along kedun atum aphan ta anut anut aphan phone call lo, Sunday school pini abang ke amen ke Andrew Teron pu, pini mane Sunday school nangdun ma pu anut anut aphan arjulo. Anke inut ta nangthanlo, pini ke Sunday school ta nangdunde, girja ta nangdunde, anke inut aphan ta call po lasonsi nangthanlo, anke netum ta manghu agle are laso oso konatsi kedamjui ma pulo, anke apinu abang ke pu pu hem akam keklem ahut, amat ape ri langlo, ape ri theklongledet, plus anke alang school kedun abag ta theklongledet. Amatsi manghu haklo, manghu haklo, anke kopi koson ma konatsi kedamjui ma laso oso laho pu ya lo, anke inut inut aphan khobor lo, anke ri ta ridunlo, anke dak arong asor atum aphan school dun rapet ajirpo atum thanlo, alang jirpo cheme-o ke lapu Langmili ta do, anke relief camp ta do pulo, anke nelitum abang ke arni ingsam abang ke, hei, ajat sitame ridun nangji ho pulo, ridunlo, ajirpo atum along pale damlo, amat ajirpo atum aphan ta chetongtedet. Anke inut sarpi aphan chetonglo, sarpi nangkethandun ateng ke, dak arong ke hobha do amat, hobha dun-et pusi nangthandunlo. Lapen ke, anke netum ta hala ajirpo atum aphan chingki nangji ta chingki longledetlo. Amatsi nelitum ta khobor lo, anke hem chevangthujuilo. Anke aro arni ingsam damthulo. Arni ingsam damlo, arni ingsam dam ta anke chetong damdedetlo. Chetong damdedetlo. Anke patumi Hombar arni abang damlo, ajirpo atum aphan ta chetong damlo, anke ajirpo atum aphan arjulo. Lasonson Andrew Teron nangtum ke jirpo cheme-o, nangtum along vang ma pulo. Hei, netum along ke vangve pu. Sitame netum abang ke ahokpet kamatha abang ke Sunday arni abang alang dak pen pen choi chethaponlo, bag pen ta cheponlo, amat damjuilo, netum abang kamatha abang ke ajirpo atum hadak hobha do pu netum aphan nangkethan haihe si, mane ajirpo atum along hobha dunjui ma pusi netum abang ke kamathalo. Mane ajirpo atum along dunjuilo, amatsi hem vangvedetlo bon pu ya lo Deobar ajo ta, lasonsi nelitum abang ke mathalo. Anke ajo ta nangleledetlo. Anke patumi Hombar arni abangke damlo, ajirpo atum aphanta chingki chethan dam longlo, amat netum along ke vangve, netum ke hobadun-et Sunday arni ta. Anke netum kachetong long ke Saturday arni lasi last chetong longlo pu alam lo. Anke lasi netum abangke kopi kosonsi kamathasi keme pu ma netum abangke along along ajirpo atum aphanta penang an aphan arjulo, hin hin ta khobor pilo amat thang abirta la longledet. Lasi neli rat hoi achi, rat atum aphan chiningri abangke nelitum abangke ri nangji an ke ri-etlo, bor-i nangji an ke bor-ilo, lasi nahok le theklong sitame laso oso aphan amen abangke Andrew Teron pulo, kedo ke Lumding Road 2 km, Chanmari si do, alangli kacharli ke Rongkimi LP School, angdeng abangke lake pining an class 5 lo. Lasi nanglitum nahok le theklong sitame Karbi Anglong solangdo arat an, jongsi laso oso aphan theklong pulote neli number nangchethandun-ikpo, laso number along nanglitum nahok le theklong sitame nangbirta-iktha. Neli kachiningri abangke nanglitum nahok le theklong sitame, jongsi theklong loklo pulote nelitum aphan birta nangpitha, athe mate nelitum ke along along ta dam thekthedetlo, ahem ahem ta humri dam thekthedetlo. Lasi neli Karbi Anglong arat aphan chiningri ke lapu henlo. Nanglitum nahok le theklong sitame nelitum aphan birta nangpira, laso oso aphan jongsi nanglitum theklong lok pulote birta nangpitha. Neli phone number abangke lapu henlo je, 7002968482. Lalo neli number abangke, anke isi number abangke 8822884826. Nanglitum jongsi nahok le theklong pulote laso number along birta nangpi-iktha pusi neli rat aphan atum aphan chiningrilo.